Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na una yuzual program, Talk to the Camera. Tide wi kam waka na Big Waf, we plɛnti pipul kin kɔl Mabela Waf. Wi kam waka de bikɔs wi no se during the past raining season, wi bin dɔn de gɛt flooding na difrɛn slum eria. So tide wi kam waka de fɔ lɛ wi no dis ren sizin we wi de ɔn so, if dɛn dɔn ɛkspiriɛns ɛni flooding. Ɛn naw wi de go to di kɔmyuniti pipul dɛn fɔ lɛ wi tɔk to dɛn, lɛ wi gɛt dɛn yon say ɔn wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we dɛn de fes ɛn wetin dɛn want Papa Gɔvmɛnt fɔ no bɔt, wetin dɛn want Papa Gɔvmɛnt fɔ ɛp dɛn ɔn. Wi de go to di kɔmyuniti pipul dɛn naw fɔ lɛ wi gɛt a tɔk wit dɛn. Mek a no udat yu bi. A nem Sefinatu Sangoila. A go want fɔ no ɔmɔs ia yu dɔn tek dɔŋ na dis patikyula A dɔn pas 25 ia naw. Oke, dat min yu dɔn te na dis kɔmyuniti. A go want fɔ mek yu tɛl wi sɔm ɔf di chalenj dɛn we una de fes na dis kɔmyuniti. Di chalenj dɛn we de mɔna wi, na una wan no. In fakt, di fɔs tin, dis gɔta, i de mɔna wi, i de afɛkt wi. Oke. We dɛn de se dɛn de kam ɛp wi, dɛn nɔ de ɛp wi. Dɛn de se dɛn de kam mek di gɔta, dɛn nɔ de mek am. Ɛn di wata, i de mɔna wi. Luk da smɔl ren we kam, luk di wata. Dɛn nɔmba 2, dis faya biznɛs, i de mɔna wi na dis Susan's Bay. Dɛn skul nɔ de fɔ dɛn pikin dɛn, ɔspitul nɔ de na Susan's Bay. Ɔl dat de afɛkt wi. We pɔsin sik, pas una de rɔn. Pikin sik o, pas yu de rɔn. Wi nɔ gɛt ɔspitul na Susan's Bay. Ɛn ɛlt fit fɔ de na Susan's Bay bikɔs i big. Ɔl dat de nɔ de. Wi nɔ gɛt da sɔpɔtin de. Wi nɔ gɛt da nɔbɔdi we de kam tinap fɔ wi. Wi dɔn kray fɔ dat de te wi dɔn go na kɔmyuniti sɛnta. Wi dɔn kray fɔ dat de. Dɛn se dɛn de kam, dɛn nɔ de kam. So, as yu de tɔk jɔs naw, yu mek mɛnshɔn ɔf di faya. Wetin kin nɔmali kɔz dis faya insidɛnt? Wɛl, na Gɔd, na layt. Oke. Na dis layt na in de kɔz di faya. Oke. We yu si wan pol, dis rop ya we dɛn de put so. We yu si dɛn put am, we yu si ovaflo, i bigin spak. Oke. Ɔlso, yu mek mɛnshɔn ɔf di gɔta. Yu se di gɔta kin afɛkt una. In wich we? Yɛs. Aw di gɔta dɔn de afɛkt una we de Di gɔta, we yu si i dɔn flot, di wata de kɔmɔt ɔp. Dɛn de trowe dɔti ɔp. Da dɔti de de blɔk di gɔta. We yu si i kam, di wata de baypas, i kam insay. Una bin dɔn mit di stekolda dɛn na dis kɔmyuniti ɛn tɛl dɛn bɔt dis gɔta ɛn Plɛnti, plɛnti tɛm dɛn dɔn kam, dɛn dɔn vidio, dɛn dɔn kam, dɛn dɔn vidio, dɛn dɔn du dis, dɛn dɔn du dat, wi dɔn go kɔmyuniti sɛnta, dɛn de rayt, dɛn de tɔn di pepa, wi de tɔk, dɛn de rayt, dɛn de vidio wi. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt? Wɛl, di mɛsej we a wan sɛn, wi wan duya Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn kam ɛp wi. Oke. Lɛ dɛn ɛp wi mek di gɔta, lɛ dɛn ɛp wi lɛ wi pikin dɛn gɛt skul, lɛ dɛn ɛp wi lɛ wi gɛt ɔspitul. Oke. Oke, thank you very much. Thank you too. Dis intavyu, yu nem? Mi nem Memunatu Masari. Aw lɔng yu dɔn tek na dis waf? Na di 5 ia a dɔn tek ya. Oke, as yu se yu dɔn tek 5 ia na dis waf, a go want fɔ no sɔm ɔf di chalenj dɛn we una kin fes during di renin sizin. Wɛl, wetin kin mɔna wi ren sizin? Wata kin mɔna wi. Yɛs. Wi nɔ gɛt tɔylɛt na di kɔmyuniti. Pipul dɛn kin kam bɔku tɛm fɔ kam luk fɔ se dɛn ɛp wi fɔ tɔylɛt, bɔt dɛn kin naw was was nɔmɔ, na in de du am. So na dɛn tu tin de mɔna wi na di kɔmyuniti. Wi nɔ gɛt tɔylɛt, di wata kin ambɔg wi. Pas wi kin bank, na mek wi pak dɛn dɔti dɛn ya. Pas wi kin bank fɔ lɛ di wata nɔ afɛkt wi. As yu se di wata kin afɛkt una, a go want fɔ no in wich we di wata kin afɛkt una. Wɛl, luk, lɛk we di wata kin flɔd so, if i mit ɔp ren kam, i de kam ɔp. So wi de beg, lɛk, lɛ dɛn mek fɔ wi di gɔta, lɛk we dɛn du fɔ Muaf. Bikɔs if di gɔta mek fayn, we di wata kam, i nɔ go gɛt we fɔ ɛskep, i de go dɔŋ. Bɔt so lɛk dɛn dray sizin, we di wata kin gɛda, we di dɔti kin gɛda dray sizin te we da fɔs ren, di wata de ɛnta insay dɛn rum dɛn. Pas wi de bel di dɔti, na in kin afɛkt. Wɛl, dis ia naw wi tɛl Gɔd tɛnki bikɔs dis ia wi nɔ alaw fɔ lɛ dɔti ambɔg wi, wi de klin di dɔti, push am go dɔŋ. So dis ia wi tɛl Gɔd tɛnki, na mek wi nɔ gɛt wata prɔblɛm. Na di mɔ na in kin ambɔg na dis kɔmyuniti ya. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt, di meyɔ ɛn viewers? Yɛs, wi de beg di meyɔ dɛn, lɛ dɛn ɛp wi, lɛ dɛn mek di gɔta fɔ wi. Lɛ dɛn ɛp wi fɔ tɔylɛt na di kɔmyuniti. Wi de stren fɔ tɔylɛt. Pas wi tɔylɛt pan rɔba, wi kam ɛmti dɛn na gɔta. Hello, welcome to this interview. Your name? Adama Jalloh. A go want fɔ no aw lɔng yu dɔn tek na dis patikyula Susan's Bay kɔmyuniti. 12 years. Waw, dat yu dɔn te na dis kɔmyuniti. Wetin na di kɔnstrent dɛn we una de fes na dis kɔmyuniti? Faya, na in de mɔna wi. Oke. Wi nɔ gɛt latrin dɛn. We ren kam, di gɔta de sɛtul. Di wata de ɛnta pan wi insay. Na dis mɔ na in de mɔna wi. Na so wi de, wi dɔn bɔn wi pikin dɛn na ya. Kol de ɛnta pan wi. Yu dɔn si naw, if una kam aks wi, wɛl, na dis na wi gɛt fɔ tɔk to una. Lɛ Papa Gɔvmɛnt ɛp wi fɔ mek di kɔmyuniti we wi de, fɔ lɛ Papa Gɔvmɛnt put an fɔ mek i ɛp wi. As yu tɔk bɔt di faya, wetin kin kɔz dis faya insidɛnt na ya so? Bikɔs ɔf di ples, kichin dɛn nɔ de fɔ say fɔ kuk. Oke. Say fɔ kuk nɔ de, kichin dɛn nɔ de. Oke. Na so nɔmɔ pas if wi gɛt smɔl veranda, na de wi de pin fɔ kuk. So during di pas renin sizin, wi bin dɔn de si flɔdin de apin na difrɛn difrɛn eria dɛn we wan pan dɛn slɔm eria dɛn de na dis patikyula waf we wi kam so tide. A go want fɔ no dis renin sizin we wi de on so, if una dɔn ɛkspiriɛns ɛni flɔdin? Nɔ, wi nɔ, wata nɔ ɛnta pan wi yet o. Flɔdin nɔ tek ples yet. Bɔt da smɔl smɔl wata we de kam nɔmɔ, i de sɛtul sɛtul. So aw di klinin ɛksasayz kin luk lɛk fɔ una we de dɔŋ ya? Wi fɔ wi, i fayn. Wi de klin usay, wi de fayn. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt, di siti meyɔ, ɛn ɔlso viewers? Lɛ Papa Gɔvmɛnt ɛp wi, if na tɔylɛt sɛf, mek dɛn pin am fɔ wi. Fɔ say fɔ tɔylɛt, we pɔsin de kɔmɔt fa say we i kam fɛn yu, fɔ mek i gɛt say fɔ asist insɛf. Na da wan de na wi want fɔ lɛ Papa Gɔvmɛnt ɛp wi. Oke. Fɔ di men strit, fɔ di men gɔta dɛn bak. Oke. We di wata kin sɛtul. So di gɔta dɛn, wetin una want fɔ di Papa Gɔvmɛnt du towards di gɔtas dɛn? Lɛ Papa Gɔvmɛnt kam ɛp wi bikɔs ɔf trade gbengben, bikɔs wi ɛp dɛn, sɔm os dɛn gɛt gɔta dɛn. Yɛ, dɛn os dɛn we de oba so dɛn gɛt gɔta dɛn, bɔt wi Last Bank ya, wi nɔ gɛt gɔta dɛn. Wi na Last Bank say wi de so. Oke, yɛ, dɛn kɔl di Last Banking. Yɛ. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Na mi nem Abubakar Kabia. A go want fɔ no aw mɛni ia yu dɔn tek na dis Susan's Bay waf? Wɛl, Susan's Bay, na ya so a bɔn. Na ya mi, na ya a bɔn. Mi papa, na in kɔmɔt ɔplayn kam. Bɔt na ya dɛn kam bɔn mi. O, oke. So, wetin na di kɔnstrent we una de fes na dis patikyula Susan's Bay? Ɛn di kɔnstrent we de tek ya na dis kɔmyuniti, i so plɛnti. Bikɔs awɛva i bi, yu yuman biin, mi misɛf, yu de tink ova pikin dɛn, aw yu si aw pikin dɛn kin pas pas na di kɔmyuniti. If yu de tink nɔmɔ, yu de no se, ya, i sɔriful. Ɛn naw wi de stren ɔf tɔylɛt. Dɔn, wi de stren ɔf ɛlt sɛnta. Di ɛlt sɛnta we de, i nɔ de dɔŋ. Dɔn wi de stren ɔf wata. Dɔn wata prɔblɛm i so gretli na. Ɛn wi de luk fia fɔ pikin dɛn, di kɔlɛra. Ɛn naw kɔlɛra ren sizin we de so, i so plɛnti bikɔs nɔbɔdi nɔ go ebul se lɛ a sefti ɔn kɔlɛra pas i dɔn ovakɔm di pikin bifo wɛnɛva i fɛn awt se di pikin dɔn gɛt kɔlɛra. Ɛn di ɛlt sɛnta fɔ tek am naw go ɔp, i nɔ so izi. Di rod naw i so tayt. So na dat de rayt naw wi kɔnstren de na di kɔmyuniti. As yu tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf se una de stren fɔ wata. Lɛ wi dil wit di wata ishu fɔs. Aw una de stren fɔ wata biznɛs na dis kɔmyuniti? Ɛn di wata biznɛs na dis kɔmyuniti, wi nɔ gɛt nɔ ɛni sɔb say we de se, ya, wata wɛl ya. Ɔl di wata we wi abop pan na pan guma. Ɛn guma naw dɔn shia di wata. We na di wik, at lis na bɔt, a tink na bɔt 4 dez, na in guma de gi di wata naw. So naw wi de stren, ɛn sɔm naw we de naw we bi se de bak ɔf wi, na wi so ɛl neba dɛn, we na Men Street de, ɛn sɔm naw dɔn de damej. Wi nɔ gɛt divɛlɔpmɛnt, aw fɔ divɛlɔp da wata de, ɛn wi de beg to gɔvmɛnt, dɛn de ebul sev fɔ wi da wata de, fɔ ebul gɛda am, we i nɔ go west lɛkɛ dat, bikɔs da wata de na wata we nɔ gɛt stɔp. I de kam lɛk, i de kam pas guma, bikɔs i de kam te, i nɔ de kɔt, i nɔ de stɔp. 24 awas i de kam. Ɛn as yu mek mɛnshɔn, yu se yu bin de tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf di wɛl. I go pɔsibul fɔ lɛ dɛn dig wɛl na ya so we na bank dɛn bank? Nɔ, wɛl, ya rayt naw, wi nɔ de ebul gɛt fɔ se fɔ dig wɛl na. So na in mek a bin kam wit se da Sawmill eria. So wi de beg to Papa Gɔvmɛnt, so fɔ mek dɛn go mek fɔ wi da say de, fɔ lɛ di wata go ebul sev. We bi se guma yon de kam, dɔŋ de bak de, wi go ebul gɛt wata na we wi pipul dɛn, dɛn go ebul liv fayn. As a bin de se jisnɔ, wɛl, na di Sawmill eria na de wi rich so, ɛn as una de si di wata naw, we di wata de rɔn, ɛn dis wata, i nɔ gɛt stɔp. I de go kɔnviniɛnt, i nɔ gɛt stɔp. I de go te, bɔt naw wi de beg fɔ mek dɛn go promot wi fɔ dis wata, lɛ dɛn ebul gayd am fɔ wi, we dɛn go ebul bil tank. So at lis, as di we yu si di kɔmyuniti, so di kɔmyuniti naw go ebul divɛlɔp bay di wata big. Ɛn dis wata, fɔ lɛ i nɔ go ebul distɔb wi tumɔs, de wi de beg. So yu se di wata nɔ gɛt stɔp? tɔp. Aw una kin du na nɛt? Una nɔ lɔk am? I nɔ gɛt no chans fɔ lɔk. As yu de si naw, i de go rapid. As yu de si we i de go, i nɔ de stɔp. Ren sizin o, dray sizin o, na so i de rɔn. Ɛn dis wata we de ya, i de ebul distɔb wi bak na dis wi say. Bikɔs as yu si di ples, we di ples de pwɛl pwɛl, ɛn na dis gɔta we divayd bitwin Central ɛn East, na in de distɔb wi ya mɔ ya de pwɛl. Wi de beg to gɔvmɛnt, lɛ dɛn go ebul divɛlɔp fɔ wi na ya. Sɔm a una put sɔm ɔf dɛn baylɔs dɛn de we a de si ɔp we de tɔk bɔt no stilin, no faytin. Yɛ, bɔt ɛni say we kɔmyuniti pipul dɛn de mit ɔp, if di baylɔs nɔ de de, tin go bi skata. Ɛn indid naw, bitwin dɛn baylɔs dɛn de bi fɔ lɛ man go gɛt kɔntrol na ya we i go kam insay. Bikɔs ɔdawayz i bi kɔmyuniti pipul dɛn gɛt difrɛn bɔdi we ɔlman gɛt in abit. Yu ɔndastand, ɛn? Ɛn dɛn baylɔs dɛn de na in de gayd wi na di shawas. Yu mek mɛnshɔn ɔlso ɔf di tɔylɛt in yon say. Yu se una nɔ gɛt inɔf, una de stren fɔ tɔylɛt biznɛs na ya so. A wan no if una nɔ gɛt shawa atɔl atɔl dɔŋ na dis wan. Wɛl, di shawas we wi gɛt, na wan big wan de pas gɔvmɛnt, na dɛn bin kam bil am, we i bi se na Usuboi na in bin promot da tɔylɛt de. Ɛn da tɔylɛt de naw, i dɔn de damej. Ɛn na tu tɔylɛt wi gɛt, di wan de na ya ɛn di wan de oba oba bay Guinea Wharf. Na in nɔmɔ. Ɔl naw, pas pipul we de tɔylɛt insay, dɛn kam put am na wata. So yu dɔn si. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de? Lɛ mi, di mɛsej we a de sɛn, dia Papa gɔvmɛnt, wi de beg fɔ lɛ dɛn go gayd fɔ wi sɔmil. Da wata de, fɔ lɛ i go ebul go pyɔ fɔ wi. Dɔn wit di ɛlt sɛnta we de, we wi de stren, wi de beg to gɔvmɛnt lɛ wi gɛt ɛlt sɛnta dɔŋ say ya. Bikɔs dɔŋ say ya, wi pikin dɛn ɛn dɛn kɔmrad dɛn, dɛn so stren. Bikɔs wetin mek fɔ de kɔmɔt ya go ɔp, i nɔ so izi. Dɔn fɔ de kɔmɔt ya bak go Cottage, di distans i so fa. Dɔn if yu kɔlɛra na tin we fasta, bikɔs yu de vɔmit, yu de tɔylɛt. In spes ɔf 1 awa, if di tritmɛnt nɔ de, yu dɔn day. No we nɔ de. So dia wi de beg to gɔvmɛnt. Dis nɔto pɔlitikal ishu. Dis na fɔ gɔvmɛnt nɔmɔ wi de beg bikɔs wi na sitizin. Nɔ de no pɔlitikal ɛni say. Dia na fɔ lɛ wi si as sitizin, fɔ lɛ wi go ebul liv fayn na dis wi slɔm eria we na Susan's Bay. Yɛ. Ɛn as yu tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf di ɛlt sɛnta. Una gɛt spes na ya so usay dɛn go ebul put ɛlt sɛnta, spes de? Ɛn mi, a nɔ go ebul no tɛl yu se spes de, bikɔs wherever i bi, ya wi gɛt ɔganayzeshɔn we wi dɔn de fawnd ya. Bikɔs di ɔganayzeshɔn dɛn kɔl am Israelite Youth Organization, ɛn i dɔn fawnd ya. So awɛva i bi, dɛn go kam aks dɛn if dɛn gɛt ples, se, wɛl, ya, wi nid ples, se wi wan mek ɛlt sɛnta ya, ɔ wi wan du tɔylɛt shawas fɔ mek pipul dɛn nɔ go stren fɔ de tek di tɔylɛt kam tɔn am na wata say. So na dat dɛn nid nɔmɔ dɛn fɔ aks. Mi, a nɔ go ebul tɛl yu ɛnitin se ples de ya. Okay, thank you very much. Yɛ, yu nɔ mi. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem Abdulai Bangura. Ɔmɔs yu bin na dis waf? Mi, na rɛnt a kam rɛnt. A jɔs kam, bɔt a nɔ ivin tek 1 ia yet na dis say. Bɔt di kɔmyuniti, a dɔn te we a de liv ya. Oke, as yu se yu dɔn te we yu de liv na dis patikyula kɔmyuniti, wi go want fɔ no wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we una de fes na dis kɔmyuniti. Wɛl, di fɔs chalenj we a de fil se wi de tek, we mi kam rɛnt ya, wɛl, dis man we de bay os so, di prɛshɔ dat wan kam mit ya, se na in gɛt ya so, dat na di wan chalenj ya de. Oke. Bɔt da say de, nɔto mi nɔmɔ tɔk. Wi gɛt di big wan dɛn we de tɔk, we dɛn de bifo. Bɔt fɔ di fyu tɛm we a de na, di prɛshɔ we a fil se wi de risiv na, fɔs tin, wi want tɔylɛt, wi nɔ gɛt tɔylɛt na. Oke. Yɛs. So di balans dɛn, a no se mi big wan dɛn de biɛn. Oke, durin di renin sizin, wi dɔn de si pas renin sizin we flɔdin bin de tek ples na difrɛn difrɛn waf dɛn. So a want fɔ no, durin dis ren sizin we wi de so ɔn, if una dɔn gɛt ɛni flɔdin dɔŋ dis waf? Nɔ, wi yon say, wi nɔ ivin gɛt say yet. Bɔt di pas renin sizin, una bin de gɛt flɔdin? Wɛl, mi se we mi kam, a nɔ ivin gɛt no flɔdin tɛm. Bikɔs a nɔ ivin te na dis say, dis ɛnvayrɔnmɛnt ya. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt de to awa gɔvmɛnt, di meyɔ, ɛn ɔlso lisina dɛn? Yɛ, wi want lɛ dɛn ɛp wi na dis say. Dɛn gɛt pɔsin dɛn we wan se advantej pan wi, lɛ unasɛf put mɔ de. Oke. Bɔt dɛn no, dɛn tin naw dɛnsɛf dɔn si se ya na wata say. Pɔsin se na in gɛt am, una no se nɔto dɛn, nɔto pɔsin gɛt am, na pɔsin bank ya. Oke. Bɔt pɔsin kɔmɔt no we se na in gɛt am, in dɔn bay am. Oke. Yɛs. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Yeah, good morning. Mi nem Mohammed Mansari. A go want fɔ no aw lɔng yu dɔn tek na dis waf? Wɛl, a dɔn go ɔp to 15 years naw na dis Susan's Bay kɔmyuniti. Oke, as yu se yu dɔn tek 15 years na dis Susan's Bay kɔmyuniti, minin yu dɔn te na ya so. A go want mek yu tɛl wi sɔm ɔf di constraints dɛn we una de facing during the past raining season. Wɛl, di constraints dɛn we wi de facing, una nɔto di fɔs pipul we dɔn kam, ɔda midia dɛn jɔs de kam, wi jɔs de tɔk bɔt di constraints dɛn. Di constraints dɛn we wi de facing na dis kɔmyuniti, wan, lɛk dis gɔta we wi gɛt, ɔldo nɔto ɔl ia pɔsin nɔ de day. Di gɔta we wi gɛt, we kɔmɔt frɔm ɔp to dɔŋ ya, at times di wata de kam insay. So wi want mek gɔvmɛnt kam insay, we dɛn praktis, we dɛn kam bil fɔ retaining gɔta we at least i go bi fayn fɔ wi, mek i lɛf fɔ afɛkt wi. Bɔt as fɔ mi, a nɔ si so many challenges bikɔs as a community, wi gɛt chif dɛn ya, wi gɛt stakeholders dɛn ya. So a si se na di only challenges sɔm we mi si, pas gɔvmɛnt ɛp wi di yut dɛn alongside di uman dɛn we wi gɛt na di kɔmyuniti dɛn. Sɔm dɛn jɔs sidɔm, dɛn wan du biznɛs, dɛn nɔ gɛt mɔni. We gɔvmɛnt ɛp dɛn, mek if na lon, mek dɛn ebul kam insay, mek dɛn ɛp dɛn na Susan's Bay kɔmyuniti, mek dɛn go ɛp dɛn, mek dɛn lon dɛn. Sɔm dɛn wan gɛt mɔni, sɔm dɛn ɛni kayn we na dɛn ɛp dɛn, na dɛn de ɛp dɛn man dɛn na os. Dɛn want mɔni, dɛn nɔ gɛt. Bɔt a tink se if gɔvmɛnt kam insay, at least dɛn go ɛp dɛn. So di ɔda constraint egen we a de say fɔ si, di medical say, dɛn dɔn ɛp wi, dɛn gɛt ɔspitul Official Street. So da say nɔto prɔblɛm. So a kin stɔp de. Una thank you very much. As yu tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf di constraints we uman dɛnsɛf de fes, as yu se dɛnsɛf nid finance fɔ mek dɛn go stat biznɛs. Una dɔn go wit dɛn tɔk dɛn ya so to di stakeholders dɛn na dis kɔmyuniti? Yɛs, yɛs. Di stakeholders dɔn go di tɔk. Ivin dɛn de bifo yɛstade, a wach AYV, we dɛn kam ɔp, we a si di chif in brɔda, we klos to di chif. I tɔk bɔt dat. Oke. Se di uman dɛn want mek dɛn ɛp dɛn in terms of loan. So a no se da man de lon we tɔk na midia dɔn kɛr go di mɛsej. So mi jɔs de ɛp in terms of Mista Yusuf, we de na Susan's Bay kɔmyuniti, fɔ tɛl di gɔvmɛnt se duya mek dɛn kam insay, mek dɛn ɛp di uman dɛn, di mami dɛn, di yɔŋ gyal dɛn, ɛni kayn ɔf uman we dɛn, mek dɛn ɛp dɛn, bɔt mek dɛn fɔ wach di we aw dɛn de ɛp. Na dat mi de tray fɔ se. So, na thank you very much. So as yu se mek dɛn de wach di we aw dɛn de ɛp, sɔmbɔdi go want fɔ no wetin yu min bay dat. Wɛl, wetin a min se di we aw dɛn de ɛp, bikɔs mek pɔsin, wan gren pɔsin nɔ go tek fambul, fambul nɔmɔ kam se wetin sɛf. We gɔvmɛnt de du am, mek i du am transparency. Mek i nɔ se bikɔs ɔf dis chif ɔ dis pɔsin i klos to dis pɔsin ɔ dis, yu no, na in pɔsin dɛn nɔmɔ fɔ kam insay. Bikɔs wi gɛt dɛn tin dɛn de we de fes na dis kɔmyuniti. In terms of we a bin bɔn sɛf, we dɛn se in terms of development, wi de si pipul we nɔ fɔl in di fig tri, dɛn kam bɛnifit pas we fɔl in di fig tri. So ɔl dɛn concern as well, dɛn de fɔ wach. In kes pɔsin de kam wit pɔsin, i de sidɔm de go kech in fambul, se kam go bikɔs ɔf na divɛlɔpmɛnt, dɔn si se mɔni dɔn kam. So na ɔl dɛn tin dat se dɛn fɔ go de wach. Okay, thank you very much. Thank you too. Yu nem? Mi nem na Chijan Kanu. A go want fɔ no ɔmɔs ia yu dɔn tek dɔŋ na dis waf? Mi na bɔn dat, lɛk, first of all. Oke, as yu se na ya yu bɔn, minin yu dɔn te dɔŋ ya? Yɛ, a dɔn te dɔŋ ya. Oke, so wetin na sɔm ɔf di constraint we una kin fes during the raining season? Wɛl, di constraint dɛn we wi kin fes, first of all, we di ren kin kam, lɛk we ren kin kam pas dɛn 4, 5 awa, dɛn 6 awa, di gɔta dɛn, di wata kin ovaflo, de ova kam na di kɔmyuniti, de ovaflo, dɛn di gɔta, dis big gɔta, di men gɔta, we di dɔti kin kam dɔŋ bak, i de put prɛshɔ, di wata de kam insay pan wi. So na di wan prɛshɔ dan de. Wi nid ɛp fɔ lɛ dɛn kam ɛp wi na dɛn situation dɛn de. Oke. Yɛs, dɛn frɔm de wi nid instrument dɛn, wi di yutman dɛn. Fɔ wetin? Wetin una nid di instrument dɛn fɔ? Fɔ wok di gɔta dɛn we kin afɛkt wi. Wi nid ɛp. Nɛ, wi nid dɛn wheelbarrow dɛn, di gɔta dɛn, wi nid ɛp bikɔs ɔf di ren sizin, di wata bak we kin afɛkt, i de kam brok brok di bankin dɛn. Oke. Bikɔs ɔf di ebi dam ɔf ren we de kam, yɛs. Okay, thank you. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem Mohammed Kamara. A go want fɔ no aw lɔng yu dɔn tek na dis. So na mi yon kɔmyuniti dis Susan's Bay, na ya a bɔn frɔm sins 1980 to naw. Flɔd kin afɛkt wi, we ren kin kam. Flɔd kin afɛkt wi. At times kin kam, dis gɔta kin flɔp, we ren de kam to dɛn 1 awa, 2 to 3, 4 awa. Flɔd kin afɛkt wi. Wata de flɔp na di eria, so wi nɔ kin gɛt tins dɛn fɔ ɛp wi fɔ wok, lɛk dɛn instrumɛnt, fɔ lɛ gɔvmɛnt go du di ɛfɔt fɔ wi fɔ mek dis gɔta fɔ wi, fɔ lɛ dɛn go du tins fɔ wi, mek di wata nɔ go ebul fɔ afɛkt wi igen na dis kɔmyuniti. Una go ebul ɛp wi, una papa gɔvmɛnt, ɛn a nɔ go tink ova dat, fɔ lɛ gɔvmɛnt go ɛp wi, bikɔs ya so we ren kin kam, di flɔd kin afɛkt ɔn wi wɔndaful we. So, as yu de tɔk bɔt di gɔta, a go want fɔ no us stɛp una dɔn tek towards dis gɔta ya so. Nɔ, naw, in tɛm ɔf ilɛkshɔn, wi gɛt sɔm pɔlitishan we de tray fɔ tɛl wi se dɛn de kam ɔp wit ɛp fɔ mek dis gɔta fɔ wi. Oke. Yɛ, bɔt naw tu, afta di ilɛkshɔn tɛm, wi nɔ si ɛp lɛk dat bikɔs wi de tink se na pɔlitiks tɛm dɛn de kam fɔ dɛn kayn ɔf tins, dɛn de se dɛn de ɛp wi. Wɛn afta pɔlitiks, wi nɔ de si dɛn kayn ɔf ɛp dɛn de. Bɔt wi de beg papa gɔvmɛnt, lɛ dɛn ɛp wi towards dis ishu we una de intavyu mi so, yu no, towards dis gɔta, as wi de infɛkshɔn na dis gɔta, lɛ papa gɔvmɛnt ɛp wi. Bikɔs wi gɛt wi famili dɛn na ya, fɔ in kes ɔf flɔd, lɛ flɔd nɔ go afɛkt wi na tumara, tumara, ebi ebi wan. As yu de tɔk bɔt flɔd, during di pas renin sizin, una bin dɔn de gɛt flɔd na ya? Yɛ, wi dɔn de gɛt ebi ebi flɔd na ya so, we sɔm os dɛn brok, yu no, sɔm say dɛn ivin brok. Wi nɔ gɛt no say we, satin say na dis Sawmill eria we stil ɔp to naw, wi nɔ ebul fɔ mek de. We flɔdin kin tek ples, una dɔn ɛva gɛt insidɛnt usay pɔsin de lɔs in layf? Yɛs, wi dɔn gɛt wan las ia. Wi gɛt pɔsin we day, wan smɔl pikin ɔp dis say bay Sawmill na ya so, we wata go insay, di ples brok, ivin wan pikin day de. Dis ia ren sizin, una dɔn gɛt flɔdin? Nɔ, wi nɔ gɛt no bɛtɛ flɔdin, bɔt wi gɛt flɔdin we i ebi, bɔt nɔto so mɔch lɛk di aw wi bin gɛt las ia. Oke. So dis gɔta we yu de kɔmplen bɔt, usay dis gɔta kɔmɔt? Kɔmɔt frɔm Odokoko, tek am bay Susan, dis Main Street to kam dɔŋ dis Susan's Bay. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi, mi nem Mr. Yusuf Kamara. A de Susan's Bay as a kɔt chiaman. A Big Waf. Oke, a go want fɔ no ɔmɔs ia yu dɔn tek na dis patikyula kɔmyuniti. Na ya a bɔn, na ya a mɛn. Mi na sɔn ɔf di sɔyl. Oke, dat min yu rili no bɔt tin dɛn we de apin na dis kɔmyuniti. A go want fɔ mek yu tɛl mi sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we una de fes na dis patikyula kɔmyuniti. A lot. Oke. Wi gɛt di kɔnstrent dɛn we wi de gɛt na dis kɔmyuniti. Wan, wi gɛt wata prɔblɛm na dis kɔmyuniti. Dɛn wi gɛt drenej prɔblɛm na dis kɔmyuniti, we de gi wi siriɔs prɔblɛm. Dɛn ɔl di yut dɛn we de na dis kɔmyuniti, dɛn ɔl jɔs sidɔm, wok nɔ de, natin nɔ de fɔ du. Ɛn di prɔblɛm we wi gɛt ya, di gɔvmɛnt, we dɛn want dɛn pawa, dɛn de rɔn kam. Dɛn de kam tɔk to una fayn, lay, lay, lay pan una, aw dɛn de gi una wok, aw dɛn de kam mek fɔ una dis, dɛn de mek fɔ una gɔta, dɛn de mek fɔ una dat. At the end of the day, as una dɔn gi dɛn di pawa we dɛn dɔn gɛt am, una nɔ go ebul si dɛn igen. Ivin una go na dɛn ɔfis sɛf, una nɔ go ebul gɛt dɛn igen fɔ si dɛn na dɛn ɔfis dɛn. Dɛn ɔlwez bizi, dɛn de mek bizi bizi, rɔn rɔn, ayd ayd. So wi de ya, wi gɛt tɔylɛt prɔblɛms. Wi nɔ gɛt tɔylɛt fasilitis. Ɔl dis wi dɔn put am to dɛn fɔ mek dɛn ɛp wi, fɔ lɛ wi go gɛt tɔylɛt fasilitis na dis kɔmyuniti. Wi nɔ go ebul dig tɔylɛt na ya. Tru bay di grɔn we wi gɛt. Na NPRC bin gi wi tɔylɛt dɛn na ya, we na bin tu tɔylɛt dɔŋ ya. Pas naw Pa Berewa. Na in bin kam gi wi wan tɔylɛt, mek tri. Jɔs imajin. Di pɔpyuleshɔn we de ya is ova 16,000 pipul dɛn we de na dis kɔmyuniti. A kin chalenj ɛvribɔdi, is ova 16,000 pipul dɛn, Susan's Bay. Wɛl, pan tri tɔylɛt, i go du? Nɔ, di ansa se nɔ, i nɔ go du. Pas sɔm pipul dɛn we wata dray, bralɔ ɛn mɔdɛlɔ go mit ɔp. na di rɔk. Wi dɔn put ɔl dɛn kes ya bifo dɛn fɔ lɛ dɛn ɛp wi, mek dɛn sɔpɔt wi. Dɛn nɔ de ebul sɔpɔt wi. So di tin dɛn bɔku. Wi de sɔfa na ya fɔ ɛdyukeshɔn. Dɛn nɔ de ebul gi wi sɔpɔt. No sɔpɔt nɔ de. Una rayt lɛta se una wan si minista o, da lɛta de nɔ de go tru. In fakt, State House naw sɛf, we yu go de, di wan dɛn we yu de mit de, i nɔ go izi fɔ lɛ yu gɛt maynd tɔk to am sɛf. Bikɔs na gɔn dɛn sɔrawnd State House, we na sivil gɔvmɛnt. Sivilian gɔvmɛnt, we yu rich na State House fɔ naw, na gɔn na in sɔrawnd de. We nɔto militri gɔvmɛnt. So yu nɔ gɛt we fɔ tɔk to nɔbɔdi. So if wi sidɔm ya, as unasɛf kam, una si di grɔn, una de kam jomp jomp lɛk frɔg. Una de jomp bikɔs say nɔ de fɔ mas. Ɛn dɛn pipul ya ɔl di tɛm na lay nɔmɔ dɛn de kam lay pan wi. Lɛ ɛniwan kam, mek i kam pɔynt finga pan sɔntin we i dɔn mek. Dat na chalenj a de mek. So aw mɛni ia una dɔn de go tru dis kɔnstrent? E, mama, a tɛl yu se na ya so mi bɔn. Dis pa bɔn ya, frɔm da tɛm we dis pa bɔn ya to naw, it's up to now. So if sɔntin dɛn bin dɔn mek sɔntin sɛf, i bin dɔn pwɛl, wi go fɔ go sho yu di say se na ya gɔvmɛnt bin dɔn mek di lan na de i pwɛl. Bɔt jɔs imajin. Ɛn as yu de tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf wata kɔnstrent. A go want fɔ no aw mɛni tap una gɛt na dis patikyula kɔmyuniti. Ɔmɔs pɔmp dɛn una gɛt na dis kɔmyuniti? We na gɔvmɛnt pɔmp? Wi nɔ gɛt gɔvmɛnt pɔmp ya o. Di wata na prayvet pipul dɛn gɛt dɛn payp dɛn na ya. We mi go, a go bay. Ɛn ɔlso yu mek mɛnshɔn ɔf di gɔta we yu se kin ɔlwez afɛkt una. Usay da gɔta de kɔmɔt frɔm, us pat? Da gɔta de kɔmɔt frɔm rayt ɔp kɔlɛj, Fourah Bay College, te kam dɔŋ. If una wan si am sɛf, a kin gɛt una go na da gɔta de, lɛ una go si am. Te kam dɔŋ. Ɛn da gɔta de, ɛn we Eastern Police swip, na de dɛn de trowe. If Abacha Street swip, na de dɛn de trowe. Ɔl di eria dɛn de frɔm de naw, na da sem gɔta de we da dɔti de de kɔmɔt wit di wata, na ya i de kam dischaj. At the end of the day, we da dɔti de de kam, dɛn se Big Waf dɔti. Dɛn fɔgɛt se na dɛn dɔti, na dɛn de dɔti wi. Dɛn dɔti pas wi, na dɛn de dɔti wi. So, durin di pas renin sizin, una bin dɔn de gɛt flɔdin dɔŋ dis say? Wɛl, di flɔdin da pas ren sizin, wi nɔ gɛt am. Bikɔs wan, wi mobilayz wisɛf. Wi bin gɛt flɔd wan tɛm, tu tɛm. Naw wi sidɔm wit di stekolda dɛn. Wi tink se, wɛl, dis, lɛ wi fɛn sɔlyushɔn. Wi go de tek di yutman dɛn, wi ɔl go insay di gɔta, inklud di chif. Wi de go bigin de drɔ di dɔti, wi de drɔ am bring am kam na di si say. So na frɔm de wi de kɔt dɛn dɔti dɛn de smɔl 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 te wi ebul gɛt spes. So di balans wan na we ren de kam naw, if i kɔmɔt de kam, i de kam gɛt spes fɔ go na si. So na frɔm ɛvri ia naw, na da stayl de wi de du. Ɛn wi dɔn kray to gɔvmɛnt fɔ mek gɔvmɛnt de ɛp wi fɔ tul dɛn. Dɛn nɔ de du am. Na lay nɔmɔ dɛn de kam lay pan wi. So durin dis ren sizin, una ɛkspiriɛns ɛni flɔdin? Nɔ, wi nɔ gɛt flɔdin. Wi nɔ gɛt am. Oke, mek a drɔ yu atɛnshɔn bit frɔm di kɔnstrent, bɔt as a chiaman, a go want fɔ no wetin na yu roles ɛn rispɔnsibiliti as a chiaman na dis patikyula kɔmyuniti. Jɔs as a tɛl yu, wɛn prɔblɛm de apin sɔm say, wi de go de, wi gɛda di yutman dɛn, mi ɛn mi bɔs, wi de kɔl dɛn, wi tɔk to dɛn, ɛn dɛn biliv wi. Dɛn rili gɛt lɔv fɔ wi, ɛn dɛn de lisin to wi. If wi kɔl dɛn, dɛn ɔl ansarebul to wi. Wi de go de, wi de go fɛn ways and means fɔ sɔlv dɛn prɔblɛm dɛn de. So wetin na sɔm ɔf di kes dɛn we una kin gɛt naw? Wan, lɛk dɛn af af gɔta dɛn we de blɔk sɛf, wi de go de, wi de du klinin. wi de du klinin. Ivin nɔto di klinin de sɛf, wi de du am to wisɛf. Ɛn ivin di faya we kin tek ples, wi de du ɔl awt fɔ lɛ wi fɛn we fɔ fɛt am. Ɛn ivin dis trip naw sɛf, wi fɛn sɔlyushɔn fɔ am. Bikɔs wi kam fɛn awt se na dɛn ɔpgredɛd pan bɔdi we dɛn bin de bil, dat bin de kɔz dis faya. Wi stɔp am. Se ɛni os we yu brok naw, wi nɔ de alaw yu egen fɔ bil di pan bɔdi ɔpgredɛd. Ɛksɛpt we yu wan bil ɔpgredɛd naw, yu mek am simɛnt blɔk. Yu bil am naw sɛf fo, fayv stori na yu insay da wan de. Ɔl da wan de wi de du am. Ɛn ivin di yutman dɛnsɛf we de ya, naw pas we wi bigin, aw dɛn de gɛt mɔni, we dɛn bot dɛn de kam wit wud, stiks, na de dɛn de go to wit ɔda af af lod dɛn fɔ ɔflod. Sɔm dɛn de ya we kɔmɔt kɔlɛj. Sɔm dɛn de we dɔn sit St. Was. Dɛn gɛt fayn krɛdit. Bɔt wok nɔ de. Ɔl dɛn kɔnstrent dɛn ya so we yu dɔn aylayt so, una dɔn go wit dɛn kɔnstrent dɛn ya so to di stekolda dɛn? Wetin bin bi di rispɔns? Na ɔlwez wi de na wetin list, una wet. Na wetin list wi sidɔm o, Susan Sube. Fɔ pas 50, 60 ia, wi de na wetin list. Te tide. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se? Wɛl, wi jɔs de tɛl dɛn tɛnki. Wi de ya. We dɛn put wi na di aylan, dɛn fil se wi na aylan wi de, ɛn na aligeta aylan wi de, wi de o. Bɔt mek dɛn mɛmba se na wi bin vot fɔ dɛn, dɛn de na da ples de. Di 5 ia go dɔn. Bɔt mek dɛn mɛmba se dɛn gɛt fɔ kam bak o. If dɛn kam, wi go kam trit dɛn in ɛni kayn we we dɛn ɛkspɛkt, na so wi go trit dɛn. So wi tɛl dɛn tɛnki. We dɛn fɔgɛt wi, wi nɔ de fɔgɛt dɛn. Wi de tɛl dɛn plɛnti tɛnki. If na gud jɔb dɛn de du, wi de tɛl dɛn tɛnki. If na bad, wi de tɛl dɛn bak tɛnki. Bɔt wi de tɛl dɛn se mek dɛn kɔnsida se wi de ya. Wi na Sierra Leoneans dɛn. Wi nɔto fɔrina. Ɛn Hill Station nɔto na di Fritɔŋ nɔmɔ. High March nɔto na di Fritɔŋ nɔmɔ. Susan's Bay sɛf na pat ɔf Fritɔŋ. Ɛn na wi de na di men siti. So wi tɛl dɛn tɛnki. Fɔs tɛm ya, dɛn bin de kɔl ya Central 1. Insay Western Area, dɛn bin de kɔl ya Central 1. Tide, dɛn abandɔn wi. So wi tɛl dɛn plɛnti tɛnki. Wi tɛl di prɛsidɛnt tɛnki wit ɔl di mɛmba dɛn. Di Speaker of the House wit in palimɛnterian dɛn, wi tɛl dɛn tɛnki. We na Dr. Abass Bundu. Dɛn de de, dɛn palimɛnterian dɛn. Mek dɛn mɛmba se wi de ya o, na ya dɛn bin ɔl bin de kam ɛn go. So if wi gi dɛn sɔpɔt, de lɛkɛ tide dɛn abandɔn wi, Gɔd nɔ go abandɔn wi. Gɔd de wit wi. Okay, thank you very much. As una dɔn lisin to wetin di kɔmyuniti pipul dɛn na Susan's Bay Big Wharf, we pipul kin kɔl Mabella Wharf, dɔn tɔk bɔt di kɔnstrent dɛn we dɛn de fes ɛn ɔlso di eria dɛn we dɛn want fɔ mek Papa Gɔvmɛnt go ɛp dɛn. Wɛl, na so dis program go lɛf una. Mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Isatu Smile Sesay. Sote we dis program gɛt fɔ mit una egen, Talk to the Camera, a se tata. Because I smile, you think I happy. If you go na we community, you go know say people dey suffer.